Azul. Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini, beddem kan ar d-nawi akka s lemɣawla, mbeɛd mi tessuli temlilit i d-yellan tameddit akini gar terbaɛt n la JSK akked Paradou, tessuli s umɛadal, yiwen yiswi ɣer wayeḍ. D iswi i d-yewwi Ouattara di dqiqa tis 83. Ur d-communiquin ara terbaɛt la JSK, ur d-communiquin ara mliḥ ɣef temlilit akini, menɣir fkan-d wid yekkan deg uḥric amezwaru, sin ɣer-s fkan-d le résultat final, akkagi, yiwen yiswi ɣer wayeḍ, donc d iswi i d-yewwi Ouattara. Ad yili, donc d terbaɛt n Paradou i yellan terbeḥ deg uḥric amezwaru, neɣ imahat deg uḥric wis sin i tebda, neɣ ur d-communiquin ara aṭas. Donc terbeḥ, mbeɛd ad yili tégalisé terbaɛt la JSK di dqiqa tis 83. Voilà, donc akka tettwalim les résultats n la JSK dakini deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed mazal-iten ṣeɛben bac ad terbeḥ. Donc d amɛadal nniḍen ara yernun ɣer wayen iɛeddan, les mauvais résultats yellan uqbel. Neḍmeɛ bien sûr ad d-tuɣal ar zdat. Ad yili kan l'équipe réserve nettat di tama-s terbeḥ timlilit-ines zdat n Lbeyyeḍ deg unnar umenzu n novembre, dinna i tetturar l'équipe n la réserve. D iswi i d-yewwi Malki di dqiqa tis 35. Donc terbeḥ terbaɛt n Lbeyyeḍ s yiwen yiswi ɣer ulac, les U21, l'équipe réserve n la JSK. Ma d tarbaɛt, donc ad t-id-ɛawdeɣ, tarbaɛt n la JSK akked Paradou mfaraqent s umɛadal, yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Iswi i d-yewwi Ouattara, acḥal ayakini aṭas i yettrajun Ouattara ad exploser, et cetera, et cetera. Mazal armi tura kan, donc yebda. Donc ma tebɣam kan ad d-fkeɣ kan tarbaɛt i d-ikecmen deg uḥric amezwaru, d Ḥadid, Koni, Dris, Muqeddem, Ḥamidi, Ben Zayed, Ɛemric, Ṣar, Buɛaliya, Budbuz akked Buwaliya. D wikini i d-ikecmen deg uḥric amezwaru. Umbeɛd ur d-communique ara la JSK di la page Facebook-ines ɣef anwa i d-ikecmen deg uḥric wis sin. Meɛna iban yekcem-d au moins Ouattara, d netta i d-ikecmen, imi d netta i d-yewwin iswi i si temɛadal la JSK akked d Lbeyyeḍ, dɣa d Paradou. Bien sûr, timlilit i d-itteddun ad d-tili contre Lbeyyeḍ. Timlilit contre CRB, iḥudd Rebbi, ur nurar ara, ur turar ara terbaɛt la JSK contre CRB, xaṭer CRB attan tuɣal-d mliḥ. Tuɣal-d, terbeḥ-d di Mustɣanem sin yiswiyen ɣer ulac. Iḍelli terbeḥ deg unnar n 5 juillet, tlata yiswiyen ɣer yiwen zdat n Lmuludya n Lezzayer. La première défaite terbaɛt n Lmuludya deg unnar n 5 juillet. U aṭas, llan des incidents, daxer aṭas neɣ drus. Lmuhim, nwala llan des incidents dinna, gar les supporters, lferq gar les supporters n la JSK dakini, anda ttwalin timlilit akken yebɣu yili le résultat, kullec yettɛedday akken iwata. Dinna nwala rẓan acḥal les sièges, ifi normalement ad ten-ḥadren ad ttɣiman fell-asen. Rẓan-ten, ttemyewwaten yis-sen, tama d tayeḍ, ttemyewwaten s ikersiyen i yellan deg unnar n 5 juillet, malheureusement. Donc voilà d acu ara d-nini. Normalement, ass-akini ad d-tili yiwet n temlilit, yiwet n temlilit, uqbel ad d-ilint tiyiḍ n wass wis 10 Tiɣuɣa. Donc, ass-akini, donc, normalement, ad d-tili temlilit gar, amek i s-qqaren, CS Constantine akked l'USMA, ara d-yilin ass-akini ɣef 8 n yiḍ, ɣef 8 n yiḍ ara d-tili temlilit-akini. Donc, voilà, umbeɛd dinna ad d-ibin le classement ar wanda ara yessiweḍ, ar wanda ara yessiweḍ. Azekka ad d-ilint temliliyin gar Lmuludya n Wehran akked l'USM Xencla. Voilà, Lmuludya n Wehran akked l'USM Xencla, la 10e journée, surfet-iyi ad tt-id-refdeɣ dakini. Akka twalam le format d'édition, l'émission nbeddel-it. D YouTube i ɣ-d-yennan, nnan-d axir ad txeddmem akkagi, axaṭer aṭas n wid yettwalin les émissions s ttawil mobile, dɣa nenna-yas ad nsigi ad awen-id-nexdem, ad nexdem de cette manière, donc, le direct. Ur neẓri ara, c'est un essai, ad nexdem akkagi en direct, d acu, umbeɛd ilaq ad d-naf lḥel amek ara tizmirem ad d-tessiwlem s ttawil n Viber neɣ s ttawil n tilifun, ad wen-id-nefk un autre numéro n tilifun anda tzemrem ad d-tessiwlem sɣur-s ar zdat, u ad d-tekkim i les émissions ara nxeddem. Donc, la 10e journée, donc, normalement, tiyi ad turar terbaɛt n la JSK akked Lbeyyeḍ, Paradou akked l'US Biskra, Lmuludya n Lezzayer d CRB, akka wen-nniɣ, terbeḥ CRB 3 yiswiyen ɣer 1 zdat n Lmuludya. CSC l'USMA deg yiḍ akini, ɣef 8 ara tebdu temlilit, mazal-d akka 2 swayeɛ d nnefs. Attan ɣur-neɣ dakini d setta ɣer ɛecra akkagi actuellement. Donc, l'Olympique n Uqbu ad d-terzu ɣur-s Sṭif, ɣer unnar l'Unité Maghrébine di Bgayet. Imi ahat Aqbu beggnen-d tikkelt iɛeddan yiwet, une maîtrise de soi, akken qqaren akkenni zdat Lmuludya n Wehran, irebḥen 3 yiswiyen ɣer 1, avec des buts extraordinaires, d lɛali-ten, cebḥen mliḥ. Dɣa Lmuludya n Wehran, netta di tama-s ad d-terzu l'USM Xencla ɣur-s, Cclef ad d-terzu NC Magra. D acu kan, azekka ara turar l'Olympique n Uqbu akked l'Entente Sṭif. Ma d timliliyin nniḍen, ad d-ilint l'MCO akked l'USM Xencla, ad d-tili azekka, ula d nettat ad d-tili azekka. Voilà, donc, voilà le tableau général, la 10e journée, akini, la JSK, à partir uzekka ad tesɛu deux matchs en retard contre CRB akked contre Lbeyyeḍ, puisque ur tetturar ara contre Lbeyyeḍ. Donc, voilà. D takini i d lḥala. Malheureusement, la JSK, umbeɛd, ad tcumuli les matchs en retard akini. Ad s-yeṣɛib ar zdat bac ad tewxem, bac ad tɛeddi ar zdat, parce que ad d-ɣlin les matchs en retard, les mises à jour, les matchs en retard, ad kellfen diɣen i terbaɛt n la JSK lmacqa imi ara d-ɣlin ɣef yiwen ubrid. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad as-id-awiɣ akkagi tura. Bien sûr, ma yella kra ad d-nuɣal mbeɛd. Nniɣ-awen seyyaɣ-d le format-akini, aṭas n wid yettwalin les directs s ttawil n mobile. Nenna-yas ad nexdem akkagi, balak imahat d aya ara ken-yessaɛden. Voilà d acu ara d-nawi. Donc, la JSK, ad d-ɛiwdeɣ i tikkelt nniḍen. I tikkelt nniḍen ad t-id-ɛiwdeɣ, axaṭer mbeɛd ad nexdem un petit format di la chaîne-nneɣ. Ad ɛiwdeɣ kan, surfet-iyi. Surfet-iyi, dqiqa kan. Donc, ad ɛiwdeɣ kan d acu i d-wwiɣ ɣef temlilit-agi, match amical gar la JSK akked Paradou, tessuli s umɛadal yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Iswi i d-yewwi Ouattara di dqiqa tis 83. Malheureusement, la page officielle la JSK ur d-communique ara aṭas ɣef temlilit-akini. Anwi d, surtout les remplaçants, wwin-d kan ɣef amek i s-qqaren wid i d-ikecmen deg uḥric amezwaru, ad wen-ten-id-iniɣ, d Ḥadid, Koné, Dris, Muqeddem, Ḥamidi, Ben Zayed, Ɛemric, Ṣar, Buɛalya, Budebuz akked Buwalya. D wigi i d-ikecmen deg uḥric amezwaru. Umbeɛd, deg uḥric wis sin, nniɣ-awen ur d-communiquin ara. Menɣir isem n Ouattara, i neẓra yekcem-d deg uḥric wis sin, ayɣer? Axaṭer d netta i d-yewwin iswi n la JSK di dqiqa tis 83. Diɣenni le fait akkagi communiquin-d wwin-d iswi-agi i dqiqa tis 83, yezmer lḥal imahat la JSK tella texṣer yiwen yiswi ɣer ulac, armi d dqiqa-yakini, donc yezmer lḥal c'est un but d'égalisation i d-iḍran, i lweqt i d-tewwi terbaɛt n Paradou, i lweqt i d-tewwi iswi-ines, winna ur d-iban ara, ur t-id-nnan ara. Donc, ad d-iniɣ kan, c'est un match à huis clos. Ula d la presse, yeffeɣ-d belli xebbren-d akk la presse, ɛla kulli ḥal, nnan-asen, même la presse n'est pas invitée ad teḥḍer le match-akini, un match amical. Anda nniḍen, normalement, les matchs amicaux, ḥeddren-ten, même quitte à payer pour voir le match. C'est un match, c'est un match, c'est une fête. Anda kul yiwen ad yessexdem l'équipe-ines bac ad terbeḥ. Ulac fell-as, ama d lebɣi, akka d-yekteb Ɛebdelkrim Ɛeryan, secret d'État. Top secret, Buɛba Saɛid, voilà. Azul fell-awen akk wid i d-yettikin dihna di le Top Chat. C'est vrai, c'est incroyable. Un match amical, nnan-ak, même la presse ur tḥedder ara. D acu, ur ẓriɣ ara d acu ara ffren, menɣir il y a un jeu, il y a wara yikin, wara. Tella kan yiwet lḥaǧa, ur ẓriɣ ara ma qqlen-d diɣenni, ur d-communiquin ara ma qqlen-d yimyurar-nni sélectionnés l'équipe nationale militaire. Madani diɣenni ma yuɣal-d akk d, amek i s-qqaren, Madani xaṭi, Axrib diɣenni, les U20, ula d netta sélectionné en équipe nationale. Donc, voilà. Rien, ulac, ur d-ffiɣen ara aṭas yisallen ɣef temlilit-akini. Mais d acu, le résultat, ulac tarewla deg-s. Le résultat, c'est 1 à 1. D akini deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. C'est un semi-échec pour la JSK, akken yebɣu yili lḥal, akken bɣunt d-ilint les explications. Un match amical contre Paradou i terbeḥ la JSK tlata yiswiyen ɣer ulac, d waḥed, acḥal la journée i deg turar, la troisième journée, waqila, ma ur ɣliṭeɣ ara. Surfet-iyi, anda i d-terbeḥ la JSK, terbeḥ-d Paradou, donc, surfet-iyi, ad d-smektiɣ kan, ad d-smektiɣ, ilaq d lɛali, tigi d les fiches unat, Paradou, c'est la troisième journée. La troisième journée, terbeḥ-d la JSK tlata yiswiyen ɣer ulac zdat n Paradou. Di Paradou, c'est-à-dire di Lezzayer, di Ddar Lbayḍa neɣ anda i yuraren, ma ur ɣliṭeɣ ara. Voilà, c'est stade du 20 août, stade du 20 août, din i yuraren, terbeḥ-d la JSK tlata yiswiyen ɣer ulac. Taggara deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed texdem yid-s match nul 1 à 1. C'est un semi-échec, c'est un échec. Je suis désolé, ilaq ad d-nini tilufa akken llant. C'est un échec. Anɣa ma d lebɣi ad terbeḥ dagi, surtout mi ara nsel i uselway n la JSK, Mass Weld Ɛli Lhadi, yenna-yas dagini deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, ulac lexsara, ilaq ad trebḥem. Donc, normalement, il faut faire l'effort bac ad rebḥen. Anwi d responsable, ur neẓri ara. Tura ad d-ilin des commentaires. Llan wid déjà yebdan di la page Facebook akya n la JSK, llan wid i d-yekkaten i lḥala-yakini. Parce que c'est un recul, akka t-id-yekteb dagini Concorde City, on avance en arrière. Donc, le Paradou diɣen yuɣal-d mliḥ, hein. Paradou yuɣal-d mliḥ, tturaren mliḥ tura. Akka t-id-yekteb dihin Concorde City diɣen, yenna-d, Paradou avance, la JSK fait du surplace, a Dda Muḥ. D ṣṣeḥ, d awal lɛali. Donc, voilà, d acu awen-id-iniɣ, Abdelkrim Alian yenna-d, quand une équipe joue la finale d'une Coupe du Monde pour essayer un schéma tactique, on joue à huis clos. Fehmeɣ d acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ. Tura, ma yella turareḍ, c'est pas une Coupe du Monde ara turar la JSK neɣ Paradou. C'est un match amical, amer d lebɣi, amer d lebɣi, amer d lebɣi ad organiser le match comme tous les matchs ordinaires. Anda ad rzun les supporters, ad d-ḥeḍren, maɛlic ad texdem match nul, maɛlic ad texṣer, meɛna ad ḥeḍren, ad walin, mbeɛd la critique, qqaren dans la discussion jaillit la lumière, akka i s-qqaren. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ s ttawil-akini, le format-akini i d-tettwalim. C'est un format mobile, c'est-à-dire yiwen yezmer ad iwali le direct-nneɣ s ttawil-akini, s ttawil u portable. Portable yezmer ad iwali. Umbeɛd, akka ar zdat, tzemrem ad d-tessiwlem ar Viber, ur ẓriɣ ara ma tzemrem ad d-tessiwlem. Ad nsiyi ma yella wabɛaḍ yebɣa ad d-yessiwel. Ad nsiyi ma yella nezmer ad d-neṭṭef ṣṣut-nwen akkagi tura. Ma yella wabɛaḍ deg-wen, il fait un effort, ad ɣ-id-yessiwel s Viber. Ma yella abɛaḍ deg-wen, il fait un effort, ad ɣ-id-yessiwel s Viber, ma nezmer ad t-id-nesɛeddi neɣ xaṭi bac ad t-id-slen wiyiḍ. Ahawt kan, aql-iken ttwaliɣ 31 yid-wen. Ur tettut ara, walaɣ kan ala tlata i ixedmen j'aime. Drus, drus, maca ad zeɛfeɣ fell-awen. Donc, ma tzemrem ad d-tessiwlem s ttawil n Viber, ad nẓer si ça marche neɣ xaṭi. Voilà. Tzemrem ad d-tessiwlem s ttawil n téléphone ordinaire à 05 56, 05 56 11 24 02. Ma tzemrem ad d-tessiwlem ar dakini. 05 56 11 25 02. Siwlemt-d, au moins on fait un essai. Bɣiɣ abɛaḍ deg-wen ad d-issiwel, ad nẓer amek ma yella yettɛedday, ma nezmer ad t-id-nesɛedday, nxeddem akken nwulef s ttawil n Viber neɣ s ttawil n téléphone ordinaire. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, bɣiɣ abɛaḍ deg-wen ad isiyyi ad aɣ-id-yessiwel. Ahawt, lkuraj, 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 neɣ maca ad ruḥeɣ. Voilà. Donc, d aya kan i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ass-akini, ɣef wayen akk i d-iḍerrun dakini ɣur-neɣ, bien sûr, bien sûr, aṭas n leqdicat i d-yettilin dakini di Tizi Wezzu. Ma tebɣam kan ad wen-id-fkeɣ quelques événements i d-yettilin akkagi di Tizi Wezzu. Ass-akini tebda yiwet n rreḥba, surfet-iyi dqiqa ad as-id-ssiliɣ. Tebda yiwet n rreḥba di, surfet-iyi dqiqa, dqiqa kan, ur tqelliqet ara. Surfet-iyi. Ay, ur tt-id-wwiɣ ara. Ah. Voilà. Rreḥba tamzikkent taɣelnawt tamenzut n ttrebga n tzizwa d lmal amecṭuḥ. Wakini di la salle Saɛid Taẓrus, dakini di temdint n Tizi Uzzu, i bdan akkagi, donc tebda iḍelli ɛla kulli ḥal, tettkemmil alamma d ass n 23 novembre 2024, di la salle Taẓrut, ruḥet ad d-twalim dinna l'apiculture et le petit élevage, i f ara d-tili rreḥba-yakini, neɣ tamzikkent akken s-qqaren dakini. Donc, s trumit, Salon national de l'apiculture et du petit élevage, tamzikkent taɣelnawt tamenzut n ttrebga n tzizwa d lmal amecṭuḥ s tmaziɣt, المعرض الوطني الأول لتربية النحل والماشية الصغيرة. D yiwen leqdic i d-thegga l'APW n Tizi Uzzu, nettat akked la CAPTO neɣ la coopérative yettabaɛen leḥwayeǧ-akini, en partenariat avec la direction des services agricoles et la chambre de l'agriculture de Tizi Ouzou. Voilà, donc, ma tebɣam ad truḥem, ad d-twalim, wa d-taɣem diɣen i tamment, d lɛali tamment, imi ara yewwet abeɛḍ abeḥri neɣ kac ḥaǧa, c'est intéressant, hein. Tettsellik tamment, tamment tella deg-s ddwa lɛali. D acu nniḍen i bɣiɣ ad d-awiɣ, bien sûr, nwala dakini imḍebbren n lwilaya, ladɣa lwali ajdid, atan yettneqqil aṭas, aṭas isenfaren i d-yettilin dakini lwilaya n Tizi Uzzu. Akka teẓram Ǧilali Dumi iruḥ, donc muté ar wanda nniḍen ar Lemdeyya. Dakini yewweḍ-d lwali Mass Busta, Bubekr Ṣeddiq Busta, yewweḍ-d yettruḥ yettwali isenfaren neɣ les projets i tesɛa lwilaya n Tizi Uzzu bac ad iẓer ar wanda tteddun, amek i tteddun, et cetera, et cetera. Donc, voilà, d acu ara d-nini, leqdicat i d-yettilin. Dakini kan ad d-fkeɣ kan une information, azekka, normalement, azekka, normalement, azekka ad d-tili deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, dakini, malheureusement, ad xedment tiswiɛin des affiches, ur d-skanayen ara mliḥ la date neɣ le lieu anda xedmen. Azekka ad d-tili idles di tdukliwin deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Uzzu, ad d-tili, mačči azekka, slazekka, ass n ssebt, ass n ssebt 23 novembre. Donc, ad d-yili yiwen leqdic s wazal-is akken qqaren, un atelier tifinaɣ le matin, dessin et coloration, atelier choral, atelier d'anglais, exposition, jeu d'échecs. L'après-midi, spectacle artistique par les lauréats du festival Meksa pour le jeune chanteur amazigh à la grande salle, di saɛtin alamma d 4. Ma ad d-truḥem, ad tḥeḍrem leqdic akini. Voilà. Ad nini kan txebber-d tkebbanit yettabaɛen annar Ḥusin Ayt Ḥmed, d-qqaren belli atan profitin la période akini i ulac, amek i s-qqaren, l'activité. D'ailleurs, ur neẓri ara, même le match la JSK PAC, ur neẓri ara ma deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed i yuraren, neɣ di l'annexe-nni, ha? Xaṭer ma nwali akkagi, l'EPIC EGCSTO, Stade Ḥusin Ayt Ḥmed, nnan-d belli ad bdan engagin des travaux, donc de regarnissage neɣ l'aération de la pelouse, regarnissage en semences hivernales, fertilisation en engrais et sablage. Ttheggin bedden ɣer unnar Ḥusin Ayt Ḥmed bac ur ixeṣṣer ara. Donc ad yili mačči deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed i yuraren, ad yili deg unnar-nni annexe dinna i yuraren. Voilà. Ad fakkeɣ balak s leqdicat i d-itteddun, akka teẓram ad tili yiwet n tmeɣra tameqqrant, tulawin, tinaẓurin n Leqbayel, setta tnaẓurin n Leqbayel ara ixedmen yiwet n tmeɣra ass n 12 yennayer, neɣ le 12 janvier, ass amenzu n yennayer 2975. Donc, bien sûr, aṭas n tnaẓurin ara d-yekkin deg-sent, ad wen-tent-id-smektiɣ, ad wen-tent-id-smektiɣ, surfet-iyi kan ad t-id-awiɣ dakini. Voilà, donc, ass lḥedd 12 janvier 2025 ɣef 4 tmeddit. Ma wen-t-id-ɛawdeɣ akka, c'est parce que ma tebɣam ad tréservim i tura, i tura ilaq ad truḥem. Donc, ad d-tili deg-s Malika Dumran, Nuriya, Licia Nabet, Silya Uld Muḥend, Mila, Silya Babu. Ad ddaklent, ad cnunt dinna, amek i s-qqaren, amkan qqaren-as le Zénith de Paris. Donc, d yiwet tmeɣra tameqqrant ara d-yilin, donc, ɣef 4 tmeddit, donc, di Zénith de Paris, ma tebɣam ad d-tḥeḍrem leqdic akini. Voilà, d wikini i bɣiɣ. Yella diɣenni Akli D, Akli D acḥal ayakini iɣab ur d-iban ara, taggara atan ula d netta yettheggi leqdic i wass n 18 janvier ɣef 6 alamma d nṣaf n yiḍ ara d-yili lprogram-agi deg ara d-yekki, mačči weḥd-s. C'est un programme Yennayer de 1975. C'est l'association Culture Berbère Asirem Angers. Donc, Akli D ad d-iḥḍer leqdic-akini. Ruḥet, ma tebɣam ad d-twalim leqdic-akini. Aṭas n leḥwayeǧ ara d-yilin dinna. Il y a un concert exceptionnel avec l'artiste Akli D à 20h30. Donc, voilà, umbeɛd ad wen-id-nawi les détails bac pour réserver, et cetera, et cetera. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Rjiɣ ad yi-d-issiwel wabɛaḍ s ttawil n Viber, ur ẓriɣ acuɣer. Ma d-issiwel wabɛaḍ, tigi bɣiɣ ad vérifier. Bɣiɣ ad vérifier ma yella ileḥḥu Viber s ttawil akini mobile, akka t-id-xedmeɣ dakini. Apparemment ulac wi d-issawlen. Donc, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-i. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat. Bye bye.